Kesibukan yang tidak bisa ditunda menjadi satu alasan penting di balik seseorang tidak kunjung pulih dari batuk pileknya. Halo Sehat, info kesehatan berbasis ilmiah dari hasil riset, review tim medis, dan juga dokter. Jangan lupa subscribe. Batuk maupun pilek kerap dianggap sebagai penyakit ringan. Ini karena tanpa pengobatan khusus, biasanya kondisi akan membaik dengan sendirinya dalam waktu cepat. Hanya membutuhkan waktu sekitar 7-10 hari saja untuk sembuh dari batuk dan pilek pada umumnya. Namun, sayangnya tidak semua kasus batuk dan pilek bisa lekas sembuh. Bahkan ada pula yang sampai berminggu atau berbulan-bulan. Jika pernah atau sedang mengalaminya, berikut ini adalah berbagai kemungkinan penyebab batuk dan pilek tidak sembuh-sembuh. 1. Tubuh kekurangan cairan. Tubuh yang kebutuhan cairannya terpenuhi dengan baik biasanya lebih cepat pulih daripada yang hanya minum air putih lebih sedikit. Selain air putih, cairan yang dibutuhkan oleh tubuh dapat berupa sup dan jus buah tanpa pemanis atau gula tambahan. Cairan yang diterima tubuh secara cukup akan mencairkan lendir kental saat batuk dan pilek. 2. Makan sedikit. Seseorang yang sedang sakit, termasuk saat mengalami batuk pilek, perlu makan dengan cukup atau lebih banyak. Untuk bisa pulih kembali dengan cepat dan meningkatkan daya tahan tubuh, asupan makanan perlu tetap dijaga cukup dan bernutrisi. Meski demikian, memang tak semudah kelihatannya sebab penderita batuk dan pilek biasanya akan mengalami penurunan nafsu makan. Penderita bisa tetap tidak selera makan sekalipun yang di hadapannya adalah makanan favorit. 3. Kurang istirahat. Batuk dan pilek dapat berkepanjangan apabila penderitanya tidak memperoleh cukup istirahat. Selain banyak minum untuk memenuhi kebutuhan cairan tubuh serta makan cukup, istirahat dan tidur yang cukup adalah cara terbaik dalam mempercepat kesembuhan penyakit, khususnya batuk maupun pilek. Kesibukan yang tidak bisa ditunda menjadi satu alasan penting di balik seseorang tidak kunjung pulih dari batuk pileknya. 4. Stres. Batuk dan pilek akan lebih cepat sembuh apabila terhindar dari stres. Tidak hanya stres fisik di mana kegiatan begitu banyak dan tak terhindarkan, sehingga waktu istirahat berkurang. Stres mental juga bisa menyebabkan seseorang mengalami batuk dan pilek yang tidak kunjung sembuh. Stres kronis adalah sebab utama kebanyakan kasus batuk dan pilek menjadi berkepanjangan. 5. Tingkat kelembapan udara terlalu tinggi atau rendah. Tingkat kelembapan ruangan yang terlalu tinggi maupun terlalu rendah dapat menjadi salah satu alasan batuk dan pilek tidak sembuh-sembuh. Bila memasang AC di rumah, maka udara yang terlalu kering serta dingin bisa memicu iritasi di saluran nafas. Saluran nafas yang mengalami iritasi kemudian mampu menjadi penyebab batuk dan pilek tak kunjung sembuh. Itulah beberapa penyebab batuk dan pilek tidak kunjung sembuh. Periksakan ke dokter bila kondisi semakin mengganggu aktivitas. Demikian pembahasan kali ini, semoga informasi ini bermanfaat. Bila ada yang ingin disampaikan, bisa tulis di kolom komentar. Info yang kami berikan telah melalui validitas informasi kesehatan yang aktual dengan pendekatan ilmiah. Direview tenaga ahli dan dokter. Jangan sampai Anda melewatkan info kesehatan yang krusial dan mungkin dapat menyelamatkan keluarga dan teman kita. Jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan info dari Halo Sehat.